Nom d'une poule, on a volé le soleil, de Christian Jolibois et Christian Henrik. À mes petites sœurs, Odile et Agnès, sur leur île ensoleillée de Nouvelle-Calédonie. À ma petite sœur Florence, au milieu des cherche-soleil de sa terre natale. Le soleil n'est pas encore levé. Mes petites poules et poussins sont déjà réveillés. Coccyx, Liverpool, Coq en pâte, Cocotte, Viens Poupoule et Mollet de coq attendent sagement dans leur nid. Et soudain, c'est la ruée. Ouh, les parents, vous nous faites une place! Ce sont les chaleureuses retrouvailles du matin. Pareillement à leurs copains, Carmen et Carmelito réclament eux aussi un câlin. Carmela les laisse se glisser bien au chaud sous son aile, comme lorsqu'ils étaient tout petits. Leur père, Piticoque, est déjà au travail. C'est lui qui, chaque matin, fait lever le soleil. Par la fenêtre, Carmen admire son papa, fièrement juché au sommet du tas de fumier. Noble et superbe, il lance son appel vers le ciel. Et une fois encore, le miracle s'accomplit. En cette belle matinée de juin, l'astre du jour pointe à l'horizon. Papa! C'est notre papa qui l'a fait! Quand je serai grande, dit Carmen, eh bien, moi aussi je commanderai au soleil. Eh, n'importe quoi, ricane Coq en pâte. T'es une fille, seuls les coqs ont le pouvoir de faire lever le soleil. Hélas, le lendemain est un jour sombre. En effet, Petit Coq ne peut décider l'astre solaire à quitter son lit. Pire, il se met à pleuvoir. T'inquiète, papa, l'encourage Carmen. Après la pluie, le beau temps. Passent les heures, passent les jours, et le soleil reste sourd. Une semaine s'achève, une autre commence, mais le soleil ne réapparaît toujours pas. Le 18 juin, Petit Coq lance son appel. En anglais, en espagnol, en russe, en chinois, en irlandais, en japonais, en italien, en allemand, hélas, rien n'y fait. La fin du mois approche, toujours pas de soleil, et le déluge continue. Très inquiets, Carmen et Carmelito interrogent leur ami Pedro, le vieux cormoran. « Ce qu'il faut savoir, mes enfants, leur explique Pedro, c'est que le soleil est un immense jaune d'œuf céleste, et quand on ne le voit plus, c'est qu'il est cuit. » La petite Carmen est consternée. « Ce pauvre Pedro devient gâteux. Tout le monde sait que le soleil est une grosse boule de gaz brûlant. » Pendant ce temps, au poulailler, on complote sur les perchoirs. Les petits coqs se sentent tout à coup pousser des ailes et s'enhardissent. « Petit coq a perdu ses pouvoirs, » proclame Coq en pâte. « L'heure est venue de prendre sa place. »« Il a raison !» s'enflamment les autres jeunes coqs. « Allons sur le tas de fumier !» Seul Coqueluche, qui a pris froid, refuse de les suivre. « Sans moi, les gobins, je suis balade. » Carmen et Carmelito sont très tristes. Ce matin, leur père a une nouvelle fois échoué dans sa mission. « Place, place, écartez-vous » s'écrient en chœur les jeunes rebelles. « On va montrer à monsieur Petit Coq ce qu'on sait faire » dit Mollet de coq. « Ouais, votre père est devenu un mou de la glotte » se moque Coq en pâte. « T'as pas le droit de dire ça de mon papa » s'emporte Carmelito en lui volant dans les plumes. Carmen, qui déteste les combats de coq, décide de mettre fin au pugilat.
Si tu n'étais pas intervenu, Carmen, je les aurais. Il y a mieux à faire que de se taper sur le bec, dit la petite poule. J'ai demandé à Bellino de nous accompagner. Frérot, nous allons retrouver le soleil. Attendez-moi, tous les deux, demande Carmen. Je reviens. Cric. Le cherche-soleil, c'est connu, a toujours la tête dirigée vers le soleil. Il suffit de suivre la direction indiquée par cette fleur pour le trouver. Tu n'imagines pas tout ce qu'elle connaît pour son âge, Bellino. Par ici, les garçons. Moi, dit Carmelito, je crois que le soleil est malade. Et oui, quand on est malade, on reste couché. Et même terriblement malade, ajoute Bellino, soudain très inquiet. Lorsque nous le retrouverons, il sera peut-être déjà mort. Sur les indications du cherche-soleil, Bellino, Carmen et Carmelito battent la campagne. Avec obstination, ils fouillent les forêts et les bois, explorent la moindre petite grotte où le soleil pourrait se cacher. Jusqu'à ce que... Regardez, s'écrie Carmen, la fleur indique la direction du moulin de Colbert. Salut les amis, lance Colbert en apercevant les trois aventuriers épuisés et trempés. Le canard n'a jamais été à pareille fête. Un mois de mauvais temps ininterrompu, du jamais vu. La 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 li, la la la, chantez et dansez avec moi. Je chante sous la pluie, je chante sous la pluie. Désolé Colbert, mais nous, on n'a pas le cœur à rire, dit Carmelito. On cherche le soleil, ajoute Bellino. Si demain le soleil ne se lève pas, eh ben papa va perdre sa place, conclut la petite Carmen. Le soleil? Colbert n'en revient pas. Mais il est à l'étage, suivez-moi, je vais vous conduire. Nous sommes dans le moulin des frères Montgolfière qui, dans leurs ateliers, fabriquent du papier. Et à quoi leur sert tout ce papier? S'étonne Bellino. Imprimer des canards. Il est toc-toc. À la queue leu-leu, il traverse sans bruit la chambre des frères Montgolfière. « Oh, flûte !» s'exclame Colbert. « La porte de l'atelier est fermée à clé. »« Pas de panique !» dit Carmen en examinant les lieux. « Nous allons passer par la chatière. »« Et voilà !» s'exclame Colbert. « Je ne vous avais pas menti. » Ah, oh. Bellino, Carmen et Carmelito se précipitent vers le prisonnier. « Youpi, il est vivant !» s'écrie Carmen. « Regardez comme il est content de nous voir. »« Courage, vieux !» lui dit Bellino. « Nous allons t'arracher des griffes de ces deux affreux. » Tiré de son sommeil par tout ce remue-ménage, un des frères s'écrie. « Joseph, un poulet rose est en train de voler notre invention !»« Un poulet rose, mais bien sûr. Étienne, va te recoucher. Demain, une dure journée nous attend. » Majestueux et silencieux, le ballon, libéré, s'élève aussitôt vers les cieux. Emportés par le soleil, poulets, canards et béliers quittent le plancher des vaches. Ça n'a l'air de rien comme ça, mais c'est le premier vol habité de toute l'histoire de l'humanité. Carmelito et Bellino découvrent, émerveillés, que les nuages sont des moutons géants. Carmen, elle, s'interroge. « Nom d'une poule, vu d'ici, on dirait que la terre est ronde. »« Le poulailler !» Au même moment, Carmela accompagne Petit-Coq à son travail. Il se ferait un passage entre les poules mouillées. C'est sa dernière chance. Pouf, il ne réussira pas, coquettent les commères. Et c'est dans un silence de mort que Petit-Coq lance son cri vers le ciel. J'ai réussi, le soleil est de retour! Tandis que le ballon soleil exécute un bel atterrissage en douceur, le soleil, le vrai, pointe enfin le bout de son nez. Et par cette belle matinée ensoleillée, sous l'œil noir des jeunes coqs dépités, c'est le triomphe du papa de Carmen et Carmelito. Cela fait maintenant un mois que le soleil brille au-dessus du poulailler. Les petites poules ont retrouvé leur joie de vivre. Carmen a même inventé un nouveau jeu. 1, 2, 3, soleil!
Par contre, chez les frères Montgolfière, le temps est à l'orage. « Je te jure, Joseph, avec le poulet rose, il y avait aussi un mouton et un canard !» « N'aggrave pas ton cas, Étienne, et pompe !»